Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudahin nga ti surat, ti pakasalitaan ni Violi na pauluan, gapu, taay ayaten ka. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name tayo nasatgan na ni Candy nga anak ko nga agtawin ni Tipito wen manong para grade 2 ni Candy manong name nga iso ti may sa kadagiti inspirasyon ko nga mangisusuro agrama maten kini Randy nga asawak nga ti asawak ket mo obisina. Mami Abay anak, ha? Abay, edangat naman nagsutil kang kakadagiti kayayam mo. Dahil nga mati anak to nakasta nga bakasyon. Awan ta nga padpada di eskwela. Mapang ka makiayayam kadagiti padang mo bing. Tunukuan, umay kagipulong na anyaman ti bagbagada. Kaya namin, check kami ng amon no gusto na saan. Di mo nga amon no gusto na saan. Tiyan niya. Ti bagbagada ah. So, situlid nak dagiti ko ha. Dagiti lalaki. Lalaki? Padang maubing na lalaki? On, yung kinipaparo. Kinikitay damat na nasawa no. Dati kasada ni daddy. Ano yung pagbagada? Anak kang kanayon kayo pagbagaking ka. Nga no adamang sutsutil keng ka. Ha? Nang roon na nagiti may panggap ka di pakadadaelan ti biyang tayo, ti pamilya tayo. Samong patpat yan. Saan ka humas asidag? Ano namin ti bagada ya? Bakit mo natin, mami? Ano na? Babam nga rutin ko na. Di mo kayam kayat nga mamon di saan latan. Naman niya ti bagbagada keng ka. Kunada, anda ka nun sa baling nga babae ni daddy. What? Anda ka nun sa baling nga chicks ni daddy. Anak, saan mo patpat yun, deta? Ni dadim ti kasisengpetan nga asawa ken daddy ti lubong. Saan mo patpat yun, dikit? Imposible ka nung awan chicks, no? Adan tupe chicks ti tricycle driver. Adan tupe ka no chicks ti basurero. Adan tupe chicks ti dati kotsero. Adan tupe chicks ti awan obrana. Istambay. Sadot. Dinturakit din daddy nga gwapo. Ada four wheels na. Kaya napintas ti pwesto na ito bisina na iti bangko. Nasika nga tatikas ta nga dati sitwasyon. Sa lutsud ti may isang oping. Imposible ka nung awan ti chicks ni daddy na. Tadanto pa chicks, ti kita kotsero, kada basurero, kada tricycle driver, o na jeepney driver. Ninto ka nung daddy nan, nga nangato ti pwesto na iti bangko. Ngayon mabaling kong ipukaw ti sa nga lubungan manong nemi. Nga ni Randy ti kasisingpetan nga asawa dito'y lubong. Siyak lahing ti babae ti biyag na, siyak lahing ti nagbalin nga girlfriend na, siyak lahing ti babae ti biyag na, awan ti sabalingar, arakupen ag-agkan na, iyal tagtagikuan na no ti lahing. Siyak lahing. Inyo awang ko dito nga sa lodsod, ni Candy, nga anak ko, manong name, umay ka na papananta, ha? Di sa lutsod ko, mami, agpaiso ka di, saan mo nga patpatsin di ita? Basta mamati ka kay ni daddy, nagsalutsod ka kay ni daddy mo, saan? Ay, nagsalutsod ka kay ni daddy. Kaya na niya sungbat ni daddy. Nasing petak ko na, siksika lang tiputot ko,
nilaing mamim ti asawak, so lang ti patpatek ko, awan chicks ko, awan other woman ko, awan kabit ko, awan kamalala ko na. Nakadado gayam, injects pala nakagayam na nakadado, sa kami lang mamati ti magmagada, basta na kami kinindadim ti patyen, period, dalawag. Pingot, akong ingat ka mami, mistra. Muna tayo, di mo pala, mister, ding datang, issue ko naklakaw dun. Ikititubat namin, laklag di tanong. Sino ka nakwata? Ay, tanang man, tanida. Sino? Wala sino. Basta, agsalsalod-sodok lang. Manong nemi, ididimtengan ti asawak. Nga napan, nakisimarungkar, iti family house da. Tamasakit ka no ti katukahang ang babae. Nakaluto akong sinart. Matayan tayo ang pay nga malang up kon ti ayam mo tinaimas nga adubong nga karnet ti baboy. Nakadigos sa sweetheart nga. Saan na pa'y nakadigos? Ngayon nabanglo ka lang ta. Nabanglo na ta agat alingaso ti adobo. Nabanglo ka kinaimas ka lang ta. Kung makidadaadingan ni Candy, siya kamang amin. Di ba kung naman hindi nga masapol nga amunan to nga aywanan ti adi na? Sakbay nga agadi? Ngayon naman baling at mabalinin. Kahit kung tanda putot na nga lalaki. Lalaki. Karakarad ko. Puan. Mangantay ito. Agsarita tuman nga nalapat. Na? Agsarita tanto iti nalapat ko na. Amom sangag patinggada kita tao nga magsutsutil. Numuna na magustuhan da nga pag-istoryain ti anak tak. Isot pang ibagbaganda. Nga sa baling nga babae ti biya ko. Kasta? Saan da ka numamati? Di ba parang natin ignore them. Amom, sika matlat mamang problema ta olom. Dahil anak tatag problema. Kaya umanahin nga sumasong bata maminsan. Basta, magsalita dumadamda. Ang mga kaya na tinimlimad mo. Manong nemi, para kanyak kat talagang awan tilimlimad ti asawa. Tanuad da kumaalis to kuma, di ba? Di ba, patak nga babae? No adda aramid ti lalaki at madlaw mo eh. Madlaw talaga madlaw, di ba? Yung awan ti madlaw ko eh. Second year college mi palayang manong nemi kini Randy di addan relasyon mi. Nagpadpada kami nagbasbasa ti college. Saan kam lang kami nagpadpada ti kurso. Iso nga saan kami nga agpadpada ti oras. Ngayon idya kami nga nagamam mo. Agpadpada mo ka di vacant period mi isot ka po na mapagkam agmerienda iti malem. Ha? Tibigat ket hanggang magpadpada ti vacant period. Iso nga malim lang ti panangkuyukuyuk no panagkuyukuyuk ng agmerienda. Tsak lang mo. No takaduan na tibigat ng agmerienda. Basol ko pa eh. Egin ka nga nakapagturpos kami. Nangisuro ak. Nag-opisina matin ti bangko. Among kandi manong. Nga disakbay nga planuhan min, di pa nagkalay sa amin, isumat idin, di pa nang ipaayo ko, di amin ko kenkuhan. Nabayag idin nga kidkidawad na manong naimi nga itad kon ti amin ko. Nga magtutur ka ko na. Tumteng to ti umno nga panawin ko na. Ngem kapot a planuhan min, ti kalay sa amin, at umaten tinaornong mi, kinapudno na manong naimi, dagos kami nga nakaiparakter ti bukod bi nga balay. Nga siya ti pagiganam ita kat balay min. Kasam, apag iso nga kasar kami, malmalpas mo ten di balay min. Nga sakbay manong naming nga nagkasar kami, aday din mapaspasamak kada kami. Takasado manong, idi maraman ako na kunada, ala ako ten nga ala. Tanagmayat ngamin manong nami ti irot ti arakop kanyak ni Randy. Ureg sa guwisi tirik na, isa nakabarbara nagbibig na, nga idigos na. Digusan na kadagit ang kakabarang agek, iti na dumaduma pasat ti bagi. Kadagit ibibig ko,
Ti barokong ko kang runahan noon di kiti tuaman sanas kumanong. Ket idinaluktan nan ti kuweba. Kang kanan na pa'y idin manong nimi. Tama isarek nan ti mismo adila na idinaosatan ng di tangarwangan ti langit. Pinakamay met ket di manong nimi kasta o iti asog ko no kasta nga tagikuan na ni Randy. Iso nga iti masansan maten manong nimi nga hotel kami unusan kit iyawid na kiti balay da unusan kit umay dito balay no kasta nga amok nga wanti kadua ket dududua kami. Oh, maaramid mi amin ni kay ket mi manong nemi. Mabali mi pa kinamatan nga ore lamu-lamu kami. Unag pa iti banyo manong nemi haramidan mi. Nakalalay ni Randy. Nagaroon na medyo nakainom. Abaw, nagadot amo na nga posisyon. Nagadot amo na nga style mo. Ano, pero may nga map na kak map na. Nagaroon na lang aro din manong naming nga talaga nga dinagdag min ti pa naka-schedule ti panagkasarmi. Gimutan damat idi nagpitpitik idi saklot ko. Ada idin ni Candy manong nami dito yung saklot ko idi kasar kami. 2 bulan idin ti tiyan ko. Initag maangay ti kalay sa amin kini Randy. Nagkalay sa kam nga rod manong nami ket manupay nga bulan kalpasan ti kalay sa impas nga ikon ni Candy. 2 nga bulan na, awan o 3 nga bulan na, hindi mapabunyagan, kalpasan dahi ta nagsubliak matlangan ng isuro. Ti ikit ko manong nami nga bakat nga balasang nga kabsat dahi di tatang. Iso iti nagbalin nga panakayayak kini Candy kabayatan nga may susurwa. Ngimidi, ta hahanan nga nasken nga maiwanan, hindi agbasan manon nami agkuykuyok kami maten. Ore awanin ti mga iwan keng kuana ta no mapanak mangisuron kaduak maten nga mapandiskwela mapanagbasa mangisuruak met. Iso nga nabalilangan nga taltalo kami. Siya ni Candy ken ni Randy. Rumor kam amin no kuano kasta nga saan nga bakasyon. Lunes aging ganati Biyernes. Mapanak mangisuro, mapamatagbasa ni Candy, mapamat mga opisina ni Randy. Manong nemi Jack amo no kaano iti mangrugi nga sut-sutilanda ti anak kong isuket ni daddy na kita at chicks na. Ako madlaw ko pulos. Saan pa pulos nga nalado nga nagawin? Aman. No adda paskin nga papanan na adda kami. Iso nga jackpot chin manong nemi. Jackpot chin nga adda chicks ti asawa. Aman mabaling kong ipukaw ti sa nga lubungan. Nga siyak laeng ti asawa nga babae nga awan ti kabit ti asawa. Manong nemi today di nga rabi pinagsapatakman ti asawa. Talagang isapsapatan na nga awan. Sweetheart, hindi nagkasartan. Siksikalaeng ti babae iti biyak ko. Meaning, sakbay kanyak, adda? Awan, ididumteng ka ni biyag ko, siksikalaeng yan. Sikat ti first and last love ko. Siksikalang ti kakaiso nga nubyak ken kakaiso ng asawa. Digad kahit na nasawain. Nasigpet ka. Nasigbetak. Nagasarak man. Oo. So, katamten yaman nga ba nagatap mo kanina? Sanang mo nagatap kaya. Tilang isyu to, di kiti ibagbaga di kiti tao. Nga dandanon da kini Candy nga anak ta. Amumat ni tao dita, o maaramid ta. Sa magustuhan da nga, sa midungan ti panunot, ti naganus, ti panunot ng obing. So nga rabi indam no ko ha, dagos nga ikatem ti panang brin-brinwas da. Iti anak ta. Okay? Okay nga. Sige nga din. Kanat sige. Maturog ta. Hanta pa yung anak ko. Sige nga natin, sweetheart. Maturog tanto. Nagsardengin manong nemi, nagidi sutil, awa lang bayag meten manong nemi, nga saan nga nagsalsulod-sud ti anak ko. Grade 2, grade 3, iso na. Aging ka manong nemi, iti pa nag grade 3 na.
sa bali manen nga issue. Mami, abay, at ka-eskwela ak. Kat siyempre, ito ka-eskwela amat. Imposible nagbasa nga ako eskwela am. Kit unay mga min nga baga ko. At ka-eskwela ak ng transferi. Ka-eskwela am nga transferi. Kahit nasa wen, naggapo ito sa bali nga pagadalan. Nagkapunta ka nun, Isabela. Lalaki. Ano tinagan na? Ano tinagan na? Kanagnagan ni Daddy. Kanagnagan na? Randy. Kaskulaam. Uy, nagkasadal kami nga ron. So, nagkaskulaam kami. Nagkapodid si Isabela. Kantuhan na kano ni mami na. Kinilulo na. Agbasta di eskwela tayo. Di ka din no grade 4. Grade 4 kayo, agander kayo to kanya. Uy na, mami. Sino? Apay. Ipagbaga na nga ron. Nasapsapulan na ni Daddy na. Dahil nga Randy, sapsapulan na ni Daddy na. Ano kaya mo sawan? Idi adapot ka nun ni Randy, awan ti Daddy na. Saan nga kas kanyak? Idi adapot kon, adda ka nga mamik, adamit ni Daddy, nga Daddy. Ni Randy, nga classmate ko, nga transferi, nga nagkapod yung Isabela, awan ka nun ti Daddy na. Kada nang ardetan, anaw itan. Sapulin na kan, Salsalutso din na kanyak. Baka amok ka nun sa din tayo ni Daddy na. Kaya ito, sumbat mo. Diyan ka mo kunak, Napagkan ka na, agkan ka na kay ni Daddy ko kunak. Saan nga dinamag? Damong dinamag, no? Anat naga ni Daddy na? Ay, Junior iso na, Mami. Ana? Diyan ka eskwela ang Randy Junior? Uy, ano tapilyado na? Apilyado kami. Kendi, no idi kat ibagbagada kang imposible nga awat chicks ni Daddy. Itakat sa bali man nga iso neta. Sino't mang ibagbaga kang nga andag nangan ti Randy Junior nga? Mami, kaeskula Kanagnagan ni Daddy. Kanagnagan ni Tapo. Tiba't makadakas kami ka nagpagparapit pilyado sa Junior. Sapsapulin ang harap ni Daddy na. Kit na Junior iso na. Di tinagan ni Daddy na kit Randy matla nga senior. Kit mo na. Ngayon masamad nga ni Daddy. Agsipot na samad nga senior ni Daddy. Awang matiputot na nga Junior tapos nagbaling ko mga senior. Apay nga agungat ka. Apay nga napiksa tao ni Mestra Biuli, ma'am. Kimaron di kiti pasamak manong. Gabat na may mesa ng eskwela tayan mi. Rinantak manong name itinapan iti kwarto dakendi. Siyempre, ang munak na Mestrada. Biuli. Yes, ma'am. Abay, pinanawam di klase? Madamati panagsakarda. Ket, awang pagdanaan kami kini Kendi, isulat at kalalaingan, o rin na transferi. Talagang na transferi? Nalaing man. Iso na arta kong kontes. Ngayon, Randy Junior, iso na? Ipakastawak nga rin ang awan pulos ti pakain na igan na kinilakay mo at siyempre nagkabot si Isabela. Ngayon dito iti puunda. Nagtransfer ka nula yung ni Mami na idi napanimpas nga iso na sa Isabela. Kahit mo sawan nagsikog ni Mami na sa napan ni Isabela idi na impas ngay ti anak na. Nagbasbasa ka dito eh. Nagbasat college. Naggraduar dito eh. Ti inana. Nakita mo ka din ti inana? Mare. Nakita ko. Ti amana. Awang hort amana.
Ti ama na tagad to nga ron. Wala ta, dito yung nga ron nga naalan na sikog na. Apisan, yung kasar din na kasikog yung kuha na. Diyak na ka mo. Ayun na ti Randy Jr. Joy. Diyak asidig ni Candy. Nagkababay da. Diyak ka mo, nakalalis to nga nagsingin dito Inood da ko test, examine, the quiz. Agbatpada maala da amin. Ibagbaga na kiti classmate na nagsinsinakar da. Yung saan na kanong nagsinakar. Ang nagbatpada na naing. Siguro, at naling ti ina, naling mudya ama. Asid ka ma. Hindi ito makita anak kumanong. Mami, mas daga, timak na tubing. Nagmano ka niya. Mano hakman po. Mano po. Nalantangan ti mamim? Susan po. Dadim. Randy Senior po. Ada picture ng dadim keng ka? Oo po. Ayun ang aral ni dadim. Tiyan ko pa'y nakikita. Tagad to'y kanong. Dito tinanggraduaran ni mami. Di elementary? College. Diyak sabay lang yung pasangay. Amang ti istorya ni mamim? Istorya na, nagahinayat na kano. Kaya ni daddy, hindi masikugan na ni mami, hamat ng isot yung kasar na. Sa balik kanot yung kasar ni daddy. Nagsarita kami na apat kiniran din ako nagtinakam ko. Ada sikreto na. Ada pasamak na sangko nga mo. Ngayon data nga gundaway manong nemi naladaw ti asawa. For the first time nga maladaw iso. Ita mo pa naladaw ka? Ha? Ita mo pala nga naladaw ka ko na. I'm sorry. Ada din magasam, siyempre, nanaladaw ka nga ron. Saan ka ba't nga ron nga nag-overtime? Di magasakit yan da papakin ni mama. Napasublyanan ka nun ni mama. Napasublyanan ni mama? Di man ni papa, sakit. Ni papa ngayang. Nagsungadam. Iti apagatan, di ba? Apay nagsungad ka ti abagatan no nagkapo ka kuma, itayan da papakin ni mamang mo. Natiliwan hanggang na makamagdiba. Diba? Oy, Randy. Sa dinot di magasam. Anak ko, mabisinag. Di mo ka di amungan, jak penangan. Awan mga mangan. Awan ti mangmangan, awan ti matmaturog, agang kang di masulbar ti problema. Di magas ka, itayan da Susan. Sinarong karam ni Susan. Sinarong karam ti Junior mo. Mabaling ka din ang mga anak pa eh. Mangan tayo pa ko na. Tayo nurured na ka, mister. Mabaling ka din ang mga antay pa eh. Kalpasan na. Samon to istoryahin. Samon to andugutan nga ulbud ka. Nga sa alagayang masisyak ni babae di biyak mo. At damagayang babaeng. Awan babaik. Awan kiridak. Awan other woman ko. Awan chicks ko. Sino nga rin yung asusan? Nagbaling pa nga Junior, tiputot mo kayong kuha na. Agkasadar da itanakta. Maestra, mabaling ka din nga pagsalitaan nga dududwa na ito. Nga sa mong ipigsahan di aguni. Ano gutempay ko muna? Pagsalitaan na ito na ito. Datan tiyon ti kwarto ta. Into na makaturog ka ni Candy. Apay di mo kaya't nga ibaga tipod no?
Nga radya nga Randy Jr. nga kaiskolaan di anak takit putot mo. Nga kapsat di kiti doa. Iso nga nagsinangad da. Agkatugaw da kalaing na eskwela. Di mo pala ibagatapod no nga kapsat di kiti doa. Tapos dumalpasan ti amin. Iso nga radya ko nakamangantay pa ay. Di ka danugotem. Mangantayo pa please. Sige. Daslasana ka makapangan mano. Gabot na pampanunute kasano nga napasamak ti amin. Ti daydayawak nga pampanakil ko nga lalaki nga inasawak nga nakiasawaak ket mabaling kong ipukaw nga nasingpet isuna. Kasano nga napasamak kasano. Adaman gaya man dagdagasan na. Nakaturo kanda anak mi manong. Nauli makendang lawlaw. Nga pasaray agtagul, agtagub, agtaol, agtaob to kiti aso. Maturo kan. Ano nga maturo ka? Patsam ka di makaturo ka? Kanyang bagam ka niya. Kaya tayo na makapangantay lagi din. Pagsaritaan ng ti amin. Pagsaritaan ng tulayang ito ng bahaw ti olo. Ano to ko nam? Pagsaritaan ng tunay nga banag ito no. Nalabiis ti olo. Takmo. Alisto ka nga punto. Tsaka mo na kasanot aramidak, kasanong irugik kang kati istorya. Well, umuna-unay. Dumawatak ti pamakawan mo. Dumawat kahit ti pamakawan ko. Di kahit nasawin nga nabasol mo. Diyan ka mo noan niya tinakawasulak. Anya? Dumawat ka ti pamakawan mo? Pamakawan ko, agpakpakawan ka, hindi mo amo noon na takabasulam. You're crazy. Noan niya nakabasulat ka. Para kanya kitawan di basol ko ka. Hala? Di lang nakabasulak kat ni Susan. Kiniran di Junior. Gabot ay sutat binabayak. Tilang mo kabasol ko kakit saan kong impod no. Gabalaksit ka kadada ni Susan. Nga kadagidigan kong daway kadagpadpada kayo nga masikog. Wen, anugutek. Agpadpada kayo nga dimteng itibiyak ko. Ni Susan. Kensi ka. Imuno na ka lang ti makabulan. Pinaggadang nga idi nga inaram. Takumpurme ko nak no sa sino ti mga klon kada kayo kanya. Inaklonak ng kalpasan ti makabulan. Orisang kumatang ipagbagat I love you kini Susan. Kalpasan nga nagayan ayatan. Yes, I love you to ko na namatan. Saan kumatang ibagakan ko na nga. Adan nubiyak. Ngayon samat pa ya sure. No sa sinungat talaga kada kayo ti. Nagbaling asawa. Di makadakes. Nagpadpada kayo nga. Nasikuga. Nagpadpada kayo nga nangibaga nga masikug kayo. Kit kaputayatan ka. Gaputa sika ti patpatek ko. Ti mas ipatpatek ko. Sika ti nasawak. Sika ti nasawak, gaputa sika ti mas ipatpatek ko. Sika ti mununa itipiyag ko. No pe amok, nakastaon ay ti sakit. Ken panagladingit ni Susan ti desisyon ko. Gapati sakit tinakim na nagpukaw dito'y. Diyan ka mo na sa dinong tinapanan na. Awo matin iso na, diyan matin makit kita.
na si Atmet kunak tapno awan ti disturbo. Inasawa ka, nadan na ti balay, awan ti sabali, mabay ti bihag ko na sang siksika. Da kayo kini Candy. Awan ti dagdagasak, awan ti sabali papapanag. Diretso ak manipod bisina agawidak. Jak pulos ti maltalyaw ti sabali ng babae. Ura aging kakarag ito. Ngem, jak pulos ti namnama, nga nagsubli ni Susan. Nga kaduwa na, timpas ngay na, nga sikug na. Nga lalaki, impasurot na pa itinagan ko, Randy Jr. Dito ti kunadan nga, awan ti palimed ka din tulumtaw. Inlimid ko keng ka, nga malagsit keng ka, kinadapay sa bali nga babae nga nasikugak. Ngam sikat yung kasar ko, gapot ay ahitin ka. Gapot sikat talagang ipatpatig ko. Tsak pulos na mga dumteng ti kasto nga panawen, nga dumteng ni Susan, dumteng ni Junior. Ni Randy Junior namang tuntun sa sino ti ama na. Karabagan met laing ni Susan, nga sa pulen nak, tapno yam amunak, iti anak mi, iti putot ko. Iso nga di magasak, nga naladawak nga nagawit na di magasak. Tapno ma'am amuna ko ni Randy Junior. Gamsaan nga kaputa, di magasak. Tilaing anak ko, ti kapunan no apay di magasak. Saan nga ni Susan? Gamutasik ka lang di patpatig ko. No peking kakarig ito eh. Kinawang pa iti asawa ni Susan. Gamutasik ka no pelang di patpatig na. Si kapay na di patpatig na. Iso nga saan lang nga nagkapukin ni Junior nga di magas ka. Indagas mo pa dito. Shhh, tala ka. Apay nga sang ka nga nagpudno inisak ba iti amin. Natitak kalabitot ko. Iti na itang apasat pakawanin na. Saan ako mga paritan? Ipatag kumit ni Junior. Saan mo kumamat na paritan ti uping. Nga mangipatag ka mangbigpig kanya. Nigan kait nga sawen, duwan ti putot mo, ti duha nga babae. May isa nga babae kinalalaki ti putot mo. Kasla mo libagbaga, nga ayabam ida na kita agina, tapno dito damat ng ngagnaid. Duha nga asawa, iti duha nga anak. Takayat mo mapasama kayo na. Ana? Salsalod sudek, sikat nang ibagay. Takayat mo mapasamak. Over my dead body. Kat matlagayam. Tas sino ngamin, ti maya. Kan sa sino ti. Makapagkinawatan ka nga taki ni Susan. Tanya ti kahit mo sawen, may isa nga lalaki, ti duwa nga babae. Kasano nga may schedule mo, alaman. Amo, mimbas ka masuruna, kapakabutot ka nga, makakatawa. Abay, makakatawa ka. Tingamin, nagsihat ng istorya ng mas pagarikan ta. Duwa nga babae, saan da nga gapapa. Duwa nga anak, iti may mesa nga lalaki. Iti may mesa nga balay. Tagawin ka ni. Sa nga balita, tunungat panawag ko keng ka. Kapata sa kating kasar ko. Sumanting kan. Tarantado ka. Kunaklang na kasing-singpet na singpet, ha? Kalpasan nga nag-asawa ta. Di mo ka di maawatan ti sitwasyon. Dua kay nga inarim ko, ta kumpurme kunak di mga klon kanya. Ngam inaklon dakmet nga dua. Sana si kugang kay nga dua. Ita, pagpili-pilian dak no sa sino ka na kayo. Kaputayeten ka, kat si kating kasar ko, purely. Ngamitata nagsubli ni Susan. Agkasapulan ti ama ti anak na. Ngagkasapulan pa ti asawa iso na? Saan? Agsubli sa Isabela. Tadagur ure kang kuha na sa Jai. Yan yung tikit mo sa win. Saan to mapasamak?
nga tituwa nga babae iti may isa nga lalaki. Ngayon mapasamak, iti duwa nga anak. Nga di may sakit at sabali nga inana. Yumin ibati kadata dahil dyan nga susan ni Junior. Di mo ka di may kari? Kasano mapasamak to pa eh. No ni Susan kat makikabalay. Anang tulakit din no dyalang anak ti mabati. Yung saan to mapasamak? Saan kung tuwa kayat nga pagdinaan kayo? Nga duwa babae. Gaputas si kailangan ti patpatig ko. Kansa nakbatin ni patpatig ni Susan. At sa baling patpatig na sa di eskwela. Yung ti problema dalayan kini Junior. Saan ang kayat di lalaking kadenada ti anak ko, ti putot ko. Iso nga imadilito eh. Inrantadan ti opening. Tapno dito ay nang ituloy ti panagbasa na. Nagpagpakasi ni Susan nga dumagasak tapno ibaga na di rantana. Bioli. Nasihat kang asawa kin inasang ka ni. Nabayag idin nga bagbagak kang kakakayat kung timadaan ti lalaking anak. Adan, kasadar pa eh, ti anak ta. Kasdala singin. Maestra, madi ka kadino kitawag kang ka, nga alayan ta ni Junior, nga agyan ka tata, ketsi ka ti magituloy, nga agserbi nga mangdungo kang kuha ng inana. Ketsak met itultuloy ko tagparagbaling kong ama. Mawaw di ubing ti ama. Ket no kas pagarigan ta talaga nga saan nga kayat ni Susan nga alain ni Suna kadernana iti asawa na. Addak met amang sulnit. Uno adda kamet nga mang sulnit tanya na pagkurkurahan ni Susan para keng kuana. Tumukno sa dilangit ti panagyaman ko keng ka, sweetheart. Numaramid mo. No isa kang dakilang ina, dakilang maestra. Nga si katimang ituloy ti panagbaling ina ni Junior. Amon na pagsaludsudam ni Candy, yes ko na nasigod. Kayat na, nga kadem na tayo ni Junior. Gabotag kasurutan, tigidek kapsat. Kat may ilubot ni Candy, kamaada na ti kapsat, lalaki pa imat karoon. Idi ang baba nga panao manong nemi. Immanukutak. No pa'y papalawandak, dagiti daduma manong nemi, kastamatan dagiti ko teachers ko. Saan ka no kuma? Napanagkailak mangiba ka? Nga tinapalabas ti asawa kit inawat ko. Tadi namat inaramid data, kabayatan nga asawa kami. Nakalawlaw mo di bagana, imun unaak, naggandan kam lang nga inarim na. Saan nga narigat nga ayaten ni Junior akaspud no anak. Kaputan na singpet, nalaing, talagang nga makaayod ang agkabsat manong. Nalaing da nga agpadpada. May pampanakkel mi, ida. Saan mo mataparitan manong name ni Susan no may nasarungkaran ti anak na? Ngayon nilaing anak na at nasarungkaran na. Saan nasarungkaran ni Randy? Kabot at damatan asawa ni Susan. Saan akong nga nadaan pa ti anak manong? Kitam kadlaeng. Tadyak matan madaan ti anak kat idiag patsak apak adan diferensya. Kaya't nangasawan, napagusto ak matlaeng ti asawak nga nadaan ti anak mi nga lalaki, napagustuhan mi ni Candy, tadda matlakabsat na nga lalaki. Anong na may awan na dinamdamte nga problema mi kalpasan nga nakapagkikinaawatan kami. No kasanot pa nang ipatag ko kay ni Candy, kastamat ti pa nang ipatag ko kay ni Junior. At pimpinatagmat na ginagkabsat kas dalag singin. Akarkaro pingag singin at singin kit karapaan ng soda. Perming nakadagdag tunggal may sa kadakwada. Dagidagkabsat iti ama.
At dadang ngagpadpada iti college, manong name kining tuloy da at ikinalaing da ngagkapsat. Agpadpada tayo iti kurso, agpadpada tayo ng prosidad nga pagbasbasaan. Dito nga ron, manong name iti pagkasalita, thank you di anos mo nga nangurnos, kalbasan nga nakinsan kang ka dito talyena. Thank you tilaing mo nga nangibasa, kat sapay ko ma, nadamat ni bating nga anal liliwakin pagsalmingan tibiyag, kanagiripadak nga nagbuya ka nagdangag, tuwing nga nagyaman nga pagkaya mo, Viewly.